Pas ku Shanti. Awe nos tin e episodio number 14 ku nos ta yama e Yobida, paso ta hopi gotas ta kai awe den e ora aki ku nos ta bai papia di tema hopi interesante awe. Promé ku mi introdusí e tema, Nos ta for di e studio di Canal 90, semper cu e atmosfera relahante aki den. Nati tras di controller. Mi ta spera abo tambe a instala bo mes dushi pa scucha y siña. E tema di awe ta suicidio. Si, e ta profundo, un tema fuerte. P'esey mes e te di awe m'a hinca lavendel den dje, camele, toronhil, pa calma. Um, bo sa ki ora bo ta papia di un tema asina? Ta weekend of bo ta hasi den siman? E ta keda algo intensivo pero super importante. 10 di september, djaranson pasá, tabata World Prevention Day di Suicide, no? Mi sa si bo wak un par di post, ama wak ku Respaldo a post algo, Stichting Hunto, i e ta pa nos ta konsiente ku Suicidio ta algo real. Tin hende ta pensa pa hacié, tin hende cu a hacié y por ta bo ta un hende cu a experencia un ser kerí cu a kita su bida. Y e no ta algo facil pa papia riba dje. Eigenlijk mi tata tin e topico aki fo'i comienzo di episodio un mi kier a hinca e topico aki aden pero awor cu ta wata e World Prevention Day di Suicide y mi a haya experto perfecto pa papia riba dje cu mi ta introduci un djis mi di no. Awe ta e dia. I mi sa si boso wak e post, pero e ta e yellow ribbon, no? Esei ta e koló di suicide prevention. Pero e sinta gel tambe ta para pa mas kos, no? E ta para pa, na Merka por ehèmpel, pa esnan den militar ku a pèrdè bida, e ta para pa bone cancer, childhood cancer. Ya, Eigenlijk no tin koló sufisiente pa simbolisá tur e dolónan ku un ser humano ta pasa den, no? Ke men e gel ta pa diferente kos, pero awe nos ta pone atenshon riba e parti di suisidio, kiko e ta, kon bo por rekonosé, kiko pa hasi ora abo ta suisidal òf bo ta rekonosé den otro hende, tur esei nos ta bai toka awe. I pa promé biaha mi ta habri mi WhatsApp pa wak esnan ku tin un pregunta. Mi, si bo ke keda inkognito, mi no ta bisa bo nòmber, bo por manda bo WhatsApp message, pregunta, komentario na 661 8133. 661 8133. Dikon? Paso pa habri konversashon riba e tópiko aki ta sumamente importante. So ta asina nos ta hasi e stap pa yuda tur esnan ku ta deal ku e esaki. Promé ku nos sigui e rosea di tur siman, mi ta spera no ta djasabra so bo ta hala rosea ku mi, pero tambe den siman pasobra rosea ta nos medisina pa nos enfoká, pa nos refreská, ke men ban prepará. Sinta kómodo, si bo kier bo por sera wowonan òf wak abou. Si bo ta sinti pa pone man na kurason, bo por hasi esei. Inhalá, yena e pulmon. Ekshalá, kalma e kurason. Inhalá konsiente. Ekshalá, Calma e mente. Inhala mas. Exhala mas. Bo rosea ta bo gota di pas. Observa con esey a sinti tres rosea dushi. Ok, mi ta bai introduci nos invitado special awe. E ta Diana Salcedo, psicologo. Mi ta bai conta un tiki di Diana su background y experiencia. El a haya su bachelor den Psychology na Universidad di Leiden y despues su masters den Arbeid y Gezondheidspsychologie ku cum laude i e tin mas di 14 aña di eksperensia riba e plano di salud mental, bienestar laboral i mas. E ta dediká na traha na un manera independiente, integro i ku sensitividat na e diferente kulturanan. I tambe e ta sertifiká den vários otro formanan di terapia. E ta direktora i psikólogo di Mind Plus su negoshi. Y e ta un coach na Q Credits, e ta profesora y psicologa nombra na Xavier University. E tawata tambe pa 7 aña cabesante di Arbeid en Gezondheidspsychologie na Network Caribbean. Y e ta miembro di Comision Nacional di Aruba SDG, cu ta di United Nations Sustainable Development Goals, cu di e meta 5, cu ta igualdad di e genero, di gender. Anto, esey pa desaroya y implementa ley pa fortalece e posicion di muhe y mucha muhe na Aruba. Aha, awo, nos ta pasa pa Diana. Bon bini, Diana. Diana, su te a caba caba. Na comienso di show, mi bin cu tres termo. Bon bini, Diana. Danki, danki pa e invitacion. Tremendo cu bo ta awe, hopi danki. Danki. Mi conoce Diana, nos bay back awor, for tempo di su ora bo ta na estado cu Victoria, 11 aña pasa. Correcto. Y prome cu esey caba. Juist. Anto, bo a bin mi curso prenatal, despues bo a bin curso di meditacion, y nos conoce otro hopi y nos sa un dia nos lo bay traha hunto, y esaki ta un dia. Un dia Tremendo manera, cu bo t'ey. Danki, danki pa e invitacion y confiansa di semper. Si, bunita, bunita. Si, e tema, Diana, e suicidio, m'a pensa ta ki tema mi pone e titulo. Anto, ora mi a entrevista, nos a papia prome, cu awe, bo a papia di myths, stigmanan. Manera cu hende ta wak suicidio eigenlijk cu no ta klop. Dus p'esey mi kibra e stigma. Bo por bisa kiko ta e stigma di mas grandi of e myth di mas grandi cu ta eigenlijk dañino pa e proceso di preveni suicidio? Si, mi ta kere un cu nos tur sa y por ta tur ta hasta sinti y claro, nos ta awe nos ke educa persona, nos no ke judge persona, nos no ke judge pensamento, ni gevoelnan, ni con comporta nan a bisa, pasobra nos tur ta hende and I really believe the more you educate and the better you know, the better you can do, right? So hopi biaha nos ta bisa con, anto yori hende sinti, ami a pensa asina, of ami a bisa esey, anto it's not about that, it's about doing better tomorrow, right? Bunita, Dus bunita. Un dia con ku hende hopi biaha ta bisa y riba Facebook e comments nan ora un sucedido asina pasa, nan ta gusta bisa e tata su choice, hopi selfish, por ehempel, pasobra cu nan a bay fe nan yiunan, fe nan casanan, of nan a laga tur e problemanan atras. Which Kaya kippenvel caba. Right? Pero factually, yes, that is correct. A choice pa kita bo bida. Factually, objectief gezien, supuestamente, bo lo por pensa asina. En realidad, ta cu un persona cu ta comete un suicidio no ta pensando normal. No tin echt un choice. Su mente ta gañando e cu that is the only choice. And that is the best choice. Anto cu nan no ta pensando, mi ta bay laga mi yiunan atras, anto you figure it out, of mi casa, of mi famia, nan ta pensando mi ta haciendo nan un favor. Right? The world, my family, my friends, everybody's better without me. Un persona cu ta comete suicidio ta clinicamente depresivo. Right? Dus e no ta un whim. Si, dus e no ta un instinto, ah, awe m'a lanta asina, no. E ta un disorder. Y tambe hopi biaha tin señal, pero no tur ora. Esey ta un di otro mitonan. Por ser tin biaha tin smiling depressions, dus personanan cu por funciona full bon y ta pretende di ta the life of the party of ta canta. Bo ki mi nan ta hopi leuk pa ta rond, pero paden they have their internal battles. Pero djis nan ta hopi bon den masking it. Dus e no ta asina cu djis pasobra ta mustra alegre no tin depresion, right? Pasobra suicidio ta sintoma mas fuerte di un depresion, pero e nos ta still talking about somebody that has a depression. Right? Ora bo ta papia di personanan cu ta suicida nan mes. Dus mi ta kere algo pa comunidad y full rond mundo lo ta nice. Si nos lo por stop di bisa cu ta un choice. No solamente it's not much of a choice, a choice por ta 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 e ta den terapia, e no a sigui, e no a tuma su medicacionnan, dus tin hopi cos cu hende lo por huzga, pero nos tin cu tin cautela. Y tin biaha, vooral pa suicide survivors, mi ta purbi di explica nan cu tin ora nos ta bati un cancer y tin ora cancer ta gana, right? Because we can understand that very nicely ora ta toca na conan asina, right? Cu e ta mas nicely, por tanto, un bon palabra. Nos por digest miho si ta un cancer. Pero ora ta toca na disorders of the mind, and that is the biggest challenge, hende no ta comprende. Anto hende ta bisa si, pero Diana, toch e ta un choice, right? Of, pero pakico toch e no tuma su medicamento, pakico e no yuda? Anto e simplest thing that I can explain to everybody, tin ora hende ta haci chemo contra cancer, nan ta haci yen tratamento, e ta worde opera, e ta worde saca y e persona ta muri toch. Dus asi nos por purba di wak manera tur otro disorder, it's easier for us to digest the information. Anto por ta pa nos tin mas empatia pa e persona cu a comete suicidio y tambe pa e survivors. Pasobra hopi bia hende ta, keyboard warriors of nan ta sinta skibi yen di cos riba Facebook lubidando cu por ta un ser querido ta bay lesa e comments ni. Lubida cu por ta tin un yu ta bay lesa cu su mama of su tata suicide, anto apen ta bay lesa, ah, si, el a gewoon dicidi di laga nan yunan atras. So it's very insensitive. Again, not to judge, but for us to do it better. For us not to do it. Ok, ban pause. Pues esaki ta hopi importante, dus mi ke highlight e, underscore, si bo ta tumando aantekening mane ami, e, e stigma mas grandi ta e no ta un choice. Paso, ma, ma, hopi interesante loke bo a bisa, paso den nan mente no tin choice. Den nan mente e choice ta kita nan bida pa juist be pa otronan ta better off. So it's the other way right? around. To stop the pain. Pasobra nan ta sinti asina hopi sufrimiento cu pa nan there cannot be a bigger hell. Dus whatever happens after, because we none of us know, it's better than what they're living. Juist. Nan por, e sufrimiento ta, manera nan ta bisa den ingles, unbearable. Unbearable. That is exactly it. Y shame tin biaha por ta na haci hopi cos prome anto yori e claro no ta un caso ta mesun caso pa tur hende, right? Dus esey tambe ta hopi importante. Tin multiple reasons pakico hende lo por end up majorly depressed and then suicide. E por ta tambe cu nan tin otro psychiatric illnesses hunto pareu, no? A la vez. E por ta induced by drugs, etcetera, etcetera. Pero we'll Tin get to mane that. Un top 3 causes, pasobra bai un tiki riba World Health Organization, e stats di e aña 2024 ta mustra cu tin 720 mil suicides Caba. Pa dia, pa, aha, pa aña, sorry, pa aña, pa aña. Pa aña. Y tambe cu mayoria di e suicidio ta di low y middle income classes, entrada na medium pa abou, y entre edad di 5 y 29, dus young. Con nos por wak esey na Aruba? Ta algo standaard of con e ta den bo experiencia of bo statisticanan Dus den mi cu abo sa di Si, dje? Well, awor cu tin e actual suicide, dus successfully cu nan echt bay door cu e acto y e acto resulta den un morto, y bo tin hopi suicide attempts cu por ta wordo scapa door di un ser querido. Paso esey bo no ta wak den e cifra. No, bo no ta wak esey den e cifra. Anto esey por ta gewoon cu e persona bin net na tempo, anto stop e persona of geef e persona eerste hulp of kita e whatever they want to utilize for di man. Mi ta probando ta un tiki voorzichtig cu cosnan cu mi ta bisa pa mi nos no trigger hende, right? Ja. Just for you to know. Pero e ta hopi financial stress, specialmente. Esey ta un di e causanan primario? Hopi biaha. Of course, you have the biological basis cu ta e de, cu e depresion a wordo causa door biological Men basis. Eigenlijk bo ta bisando cu e basis semper ta un depresion prome pa por yega Si. Na e nivel ey? Si. Ok. Si, esey ta e basis. E ta E basis. sintoma E ta di un depression. Disorder di un depresion Depresivo. avansa, bo por bisa. Well, esey si no ta tur ora e caso, e por ta un acute depressieve episode anto cu droga induced en etcetera, of por ta algo sumamente horrible cu e persona pasa den cu hopi shame, anto cu a haci cu nan bisa, "I cannot live past through this." Dus un crisis moment cu por ta no haya suficiente intervention of cu un hende no ta sa. Dus yori pa contesta e pregunta di na Aruba, mi ta kere financial stress, vooral pa hende homber cu ta sinti e responsabilidad di carga e famia of cu ta sinti nan mes incompetente pasobra cu nan no por provide as they feel they should. Esey ta un huge. Anto yori di e manera cu por ta a logra of cu por ta ta casi hacié. Hinca nan mes den debe horibel, dus di, dus ban bisa den un financial hole cu nan ta kere nan nunca no lo sali mas afo. Dus yori then they're not, they're not worth it and a lot of shame. Despues bo tin echt depresion. Dus ku a eskalá òf ku nan ta lucha kuné pa añas i nada no ta Dus yuda. Asta ku tin plaka, tin tur kos, pasobra tambe bo ta wak ku eigenlijk e pafó ta netjes, zogenaamd, pero e riba ta papiando ègt di un desorden di paden. Of course, of the mind. Dus e no ta e trigger di algo di pafó. Well, it's always, it's not always, but it can be both, no? E manera mi ta splika tin ora bo por tin e semia, pa bisa nos ke planta un mata, nos ta hinka e semia aden, anto si nos no duna e awa, si nos no duna e solo, e nunka ta bai bira un flor. Pero si, anto e awa ku e flornan, e awa ku e solo, den e kaso aki nan lo ta trauma, dus ban bisa aktonan violento kontra personanan òf mayornan ku nunka no a stima bo, ku no a duna bo, anto e ora por ta e flor ei ta bira, dus e semia ta bira un depreshon. Right? I por ta bo tin e semia pero bo bida ta ta hopi peaceful, bo ta tin very loving parents and that doesn't mean that bida no a duna bo kosnan pero bo ta tin bo bo circle, bo connection. Dus bo ta tin hendenan ku bo por rely on, bo ta tin hendenan ku bo por a papia over di bo problemanan, bo ta tin un bon pareha ku ta yuda bo bai dor di challenges den bida, friends ku bo por desahoga i ta bo mes ku nan. Dus e ora bo a bisa even though it's in your DNA, You had enough protective factors ku e no a develop into a depression, right? Anto por ta e otro persona e ta tin den su DNA pero no ta tin protective factors, ta tin juist risk factors for developing depression i esei a bira un depression. Entonces bo tin hendenan ku no tin absolutamente niun history or DNA of having depression, dus den famia, pero a nase na Gaza Strip, you know? Sí, bo nace den un clima traumatico. Horrible, sí. Esaki mi ta purba di hasi exagera, pero imagine, you know, how can you not? Sí. Pero e por ta, bo no tine, pero bo a haña abusive parents, very bad education, niun love, niun support, bad friends, nan a traka bo, you name it. Desasternan, anto ya, e ori tur eseinan nunca no a heal, nunca no a bai therapie, successfully, anto e ori despues el a bira un full blown depression. Sí. En esaki ta e factornan cu por lead na suicide, anto nos ta papiando tambe di e leading causes cu ta financial, depression, y tin Dus otro? leading factors ta financial stress, physical stress, dus por ta bo tin un diagnose medico, dus cu bo tin malesa. Un malesa cu bo tin hopi dolor henter dia, of cu ta limita bo, cu bo no por haci conan, bo no por enjoy bida manera bo lo desea, not having a good upbringing, not having a support system, pasobra por ta even though bo parents nan por ta no ta the best, bo ta tin super good support system, your chosen family, and then you can also overcome Amor, por ta nan a haña hopi multiple partners ku no a bai bon, òf por ta bo juist a haña un ku ta super bon i bo ta tin healthy relationship where you can have your self esteem and your love and support. Kiko mas? E financial i sirkunstansianan, dus eksterno faktoren, no? Manera imagina tur e krimennan ku ta eksistí, rape pa hòmber i muhé, being sexually abused, being physically abused. Verbally abused, right? Tur eseinan ku ku ta un kos ku ta pasa ku un hende ku ta traumatiko ku bo no ta logra resolve. E ta keda akumulá den bo. Bo sa, papiando bai bèk riba e título, pasobra un otro título ku mas interesante ku Mahera usa ta Breaking the Silence, pasobra loke ta den full e kuenta di suisidio loke ta touch mi mas ta ku e ta silensioso. E echo ku hende no por papia di loke nan ta sinti pasobra ta asina erg, tur kos ta keda den nan mes, esei mi ta wak esei ta un un di e konan di mas grandi ku ta lead un hende pa commit suicide paso bo no tin nun hende cu ta compronde bo, bo no ta durf di papia cu un hende, bo ta eigenlijk den un isolacion asina profundo, anto p'esey mi pa pensa breaking the silence tambe lo ta bon. Y kico bo ta pensa di esey y kico ta ta stapnan cu nos por haci pa break the silence cu bo por bisa cu mi no ta ok, pasobra hende a puntra bo, bo ta ok? Si, pero nos no nos en general nos nunca e mustra Ku nos ta depressed of ku nos no ta sinti bon. Dus e ta un link, right? E silensio ei. Right. Mi ta kere mi kontesta multiple pasobra awendia mi ta haña ku hendenan ta mas open, vooral e younger generationsnan. Ta hopi Bon mas mes. open. Pero mi sa kiko tur hende ta pensa of hopi hende ta pensa, dus e ora ku nan ta bisa si, pero ya no ta haña nan ta ba hasié dimas, ku bo tin e chat group nan di muchanan of riba social media nan ta hasié dimas, i to certain extent si, pasobra un por trigger otro of hasié manera in pa bisa esei Ke muchu ta lihé. trendy, Si, aha. ku it's something very serious and not to be played around with. Meskos ku hende ta hasi joke manera, bon, ki bo ke mi hasi? Mata mi kurpa? Right? Dus nos tin ku bira un tiki mas sensitive that it's not something to be talking about so lightly, no? I ami ta traha ku hopi kompanianan, anto yo riporta e abo e e empleadonan ke bisa ku nan manera si el a bisa esei, anto dor ku el a bisa esei e ora nan ke no hasi algo about it. Dus Mi bisa, Sí, pero si bo manda mi traha asina, kiko mi ta bai hasi? Òf bo kia mi hasi esei anto? Anto nan ta us'é, anto nos tin ku ta careful, no? Ku Nos nan esei ta tambe. mal usá Tin e. hende, pasobra nos tin ku ta careful ku esei. Tin hende ta mal usá e. Nos no sa fully, right? Because how do you know? The alternative is not good. Juist. Dus yori nos tin ku ta careful ku esei, pero dor ku bo bisa ku e silence, dus mi ta haña ku den un banda Tin hende ku ta ègt silent about it i tin otronan ku they're not silent at all about Por ta it. nan ta eksagerá nan símtomanan. Not saying that either, pero ku mi ta djis bisando nos tin ku ta careful Esei when por we pasa. use it. Yes. Anto ku tin hende ta pensa el a bis'é asina hopi biaha e no ta bai hasié, which tampoko no ta bèrdat. Pasobra tin biaha tin hende ta bis'é, nan no ta hasié multiple times, pero despues nan ta end up ta hasié. Ta nan manera di purba di un hende yuda mi. Un hende yuda mi, m'a bisa, dus un hende mester yuda mi, right? Anto e ora nos tin ku purba si e ta un persona ku nos ta stima, duna nan e ayudo i ta very serious about esaki ta e right help i ta very responsible with that help. Dus manera un dòkter di kas ta e promé ku mester wòrdu informá ku ta e hoofdverzorger di e persona pa e wak kiko ta e mihó treatment pa e persona. Dus e ora bijvoorbeeld si e mester verwijzen na respaldo. Ku ta klaramente unda e ta behor, no? Pasobra e ta un mood disorder ku ta hor den den e zorg di sigiatri, anto por ta e persona mester medikamento. I mi sa ku hopi hende ta kontra medikamento, pero nos tin ku komprondé ku tin ora ta un gebrek na sierto neurotransmitters, dus e kímikonan di selebro, ku ta hasi ku un persona ta depresivo. Un persona por tin un bunita childhood, Fantástiko parents, anto p'esei tin ku no mester sinti guilty si nan nos ta duna nan tur kos i tòg ta depresivo because the DNA is so strong, right? Sí. Ku hasta manera nan ta hasi e joke di bo ta wak e kaminda anto bo ta wak un flor tòg ta krese, pens'é asina, even though e no ta ta suppose di krese pasobra ta tin amor, kariño, tur kos, tòg e depreshon Tòg e ta bai. a haña su kaminda. Sí. Promé ku nos sigui den e stapunan, pasobra ta hopi importante. Mi ke tòg highlight e myth ku bo a kabi bisa paso ami ta ta pensa. Mi Mi ta tambe ta komprendé, tin mi ta e komprendé. pensamentu ei. Si nan bisa nan Paso e hen paso di e kasonan ku ami a skucha di ta ta hendenan ku nun hende a sospechá ku ta hendenan ku karera ku tur kos. Right. I nan ta bai ke men esei ta e voorbeeldnan ku ami tin rònt di mi ke men mi Ku pensamentu tambe ta. tin, no? Ku tambe tin. I vooral depende e generashon unda it is very shameful because you're weak person if you're thinking about that. Sí. E Ke stigma men no ta. ta paso bo no ta bis'ele ke men Ku bo no ta bai hasié. Dus un hende ku ta bisa ku e ta suisidal por kometé suisidio i hende ku no ta bisa tambe ke men tur dos That's why, banda. that's why it's so tricky, no? Sí. E ta asina delikado. I ora nan bis'ele, kon serio bo ta tum'é? Dus e ta ègt un kuestion di ta hopi konsiente i hopi opservativo por ta. Sí, esei mi Di lo bo sernan definitely bisa. kerí pa bo Pa bo bo mester ta hopi konektá ku un hende pa por wak e suptilidat. Manera bo ta bisa e smiling depression, ami nunka a skucha di e term ei. Yes, si, e ta exist. Pasobra hende, pasobra hopi biaha nan ta bisa, but I can't believe it. They were always smiling. They were always happy, ready to help. Mi ta kere un bon voorbeeld ta, kon yama e aktor konosí? Ku awor aki a bai Robin finalmente? Williams, There we e go. comedian. Sí, Esei ta un sí. shock pa mi. Sí, e ta un di e ehèmpelnan ei E di nan smiling full e depression. stigma ta full, pero e ta un comedian, e ta exitoso, Exactly. Hollywood actor. Semper e potret di e ku e clown suit, tanto tur e Aha, funny esei ta ta, movies. esei ta un hopi bon ehèmpel. Danki Yes. pa bring it up. Sí. Dus pa nos zoom in den, ok, un hende ta bisa ku e ka komete suisidio òf e ta bisa algo semehante, òf por ta bo mes a yega di pens'é òf bis'é, kon bo sa kon erg e ta? Pasobra mi a komprendé tin diferente nivel òf grado di severidat den e. Den spectrum aki. Mane, si bo kon komun e ta pa pensa, "Ah, mi no ke biba mas"? Kon komun e ta i na ki momento bo mester tuma na serio ku esaki no ta normal? Right. Well, mi ta hopi careful ku bisa kon ei, pasobra ku bo no ke un hende na kas ta check su mes. Yes, no self-check. Right? Don't self-check, please. Esaki ta djis pa eduká, Si, right? We're educating, dus if you're thinking that Paso nos ke sa kiko ta normal, kiko paso nos ke komprondé, right? Nos ke komprondé e hende ku ta skuchando ta pensa, "Hey, ki ora si, ki ora no?" Pero tin un diferensia entre bisa, "Hombo, maar mi no tei." Anto, pero they don't mean it and of course I don't wanna die. Dus that feeling ku bo mes ku bo por check, mane klaro ku mi no ke muri, bida ta hopi dushi, tin hende kos, of promé mi hasi esei mi ta bai biba bon of hasi hende kos. I ku bo ta fight e thoughts regularly. Ku bo tin un plan, ku bo a Dus purba e fight e thought regularly ke men e ta un pensamentu ku ta bin regularmente den bo mente. No manera ku abo ta bis'é un biaha, pero e ta keda bin anto bo mester bring'é. Si, hopi biaha bo mester bisa òf ku bo tin un feeling straño ku den manera, ma ègt pensa esei awo? That's not good. Mi ta ta manera mini. Despues si e persona ta tin plan, si e persona ta tin e konan ku e ta pensa di usa rònt di su mes. Asina nan bo ta bai di e pensamentu pa e akshon. Pa e akshonnan, si, si. Tur esei ta eskalashon. Pero mi ta kere, vooral pa no ta triggering, esaki ta e konan ku nan mester besprek ku nan huisarts i ku nan psikoloog, ku nan psikiater. Profundamente. Anto nos manera professional sa kiko pa puntra pa wak kon severe e persona ta. Dus esei ta echt un conversation ku ta hopi basá personal, pasobra por ta nan tin otro konan going on ku ta hasi ku den un rato e konan por escalate hopi malo. Dus p'esei mi ta kere si bo ta sinti un gevoel di you mean it, go to your doctor, bespreke. Anto ora bo bespreke ku bo dokter e lo por bisa ok, danki pa bisa mi, mi ta komprende ki bo ke men, anto e ora por vraag door pa echt wòrdu assess kon serio e ta. Pero si tin hopi hende ku no nunka den nan bida, i mi ta por ta nan ta skucha nos bisa, ami nunka den mi bida mi no a pensa esei. Right? Anto tambe tin. Dus ku por ta p'esei nan no ta haña normal at all i nan ta spanta ora un hende share esei ku nan. Dus yori lokual nos por konsehá ta no spanta, tei pa e persona i puntr'é kon bo por yuda nan. Sí. Ke men e no ta un pensamentu komun, bo ta bisa, ah, tur hende ta pens'é de bes en kuando, pero solamente manera abo ta bisa e ta e kon, no? Manera bo ta, ah, maar mi ta, ah, pero bo no mine. Bo no mine. Ta ora bo Si un hende bai, pero bo ta mine. ègt, e ora ta bisa, no. No, presis. Sí, sí. Dus e ora si bo sintié, pasobra ta hopi hende ku sí tene, depression is not uncommon, dus e ora no spanta i no ta abnormal, djis atrobe bai bo dòkter. I En bai. e huisarts ta e promé stap. E promé stap, sí, pasobra e por konsehá e persona mihó. Hopi biaha nan tin un historia ku nan pashèntnan ku nan ta konosé nan òf sa ku nan ta bai yendo dor di un krisismoment òf un proseso di luto òf you name it. I nos por highlight un tiki e parti di e, ya, nos a papia un tiki di e parti di di ta silensioso, pero vooral e generashon nobo ta hopi mas open. No tur, of course, pero tin un tendensia, pasobra nan ta mas online. Dus e ora nan por lesa blogs di bijvoorbeeld Merka, Canada, you name it. Nos ta na Aruba, Generation Z. pero exactly, nan ta na Aruba, pero nan no ta confined na e island. Ku Precies. antes por ta así, Nan ta tin ta hopi mas acceso asina. internacional. Sí, it makes the world really small at this moment. Anto ku nan por blog anything. I tin yen otro sites ku nan por bai riba dje pa haña informashon hopi eksplísito riba tur tópiko. Dus yawo ku ChatGPT mes, mi sa ku hopi ta usa manera as a counselor kasi i asina nan ta puntra hopi kos, is this normal, is this normal? Esei ta mami tambe un pregunta di ki bo ta pensa di esei, e self help, self therapy ei ku ChatGPT? Well, e ta un tópiko kon mi ta pone. Pasobra un bia m'a kleke, no? M'a kleke, m'a pone e kos I want to commit suicide, ta bisa bo ful un kos ku no, mane mane tur hende ta papia ku bo. Sí, mi ta bisa e no, it's not bad. Pakiko e no ta bad? Pasobra den un momento di desesperacion ku por ta nan no sa ku nan por bai eerste hulp, tin un psikiater in dienst, ku nan no ta wòrdu yuda, ku no tin un hende, e ta manera un un interaction ku por ta ta juist bisa nèt e kos positif based on all the chat groups, based on all the blogs ku nan a lesa, ku ta real. Real people with real input, statistically seen, they know what to say at the right moment. Pero for e studies nan have shown ku un di e profeshonnan ku no ta easily replaced by AI or they foresee in the future, which we don't know, pa wòrdu replaced easily. Dus toch, aunke por ta e por e ta manera un kruk ku bo por yuda por yuda e persona un rato i hera el a salba hopi bida, we again, hopi biaha bo no sa e statistics nan, meskos ku World Health Organization tampoko nunka ta accurately pasobra obviamente no tur hende ta raportá i ta do mee ku e statistische onderzoeken. Pero mi ta kere e ta un por ta un self help tool ku nos mester sa ku tin su limite. Ku nos mester sa ku no ta bai replace real therapy anto real medication. Mi ta kere si nos hasié manera tur kos konsiente meskos ku na trabou e por yuda bo pero e profeshonal sa i abo mester por lesa e reportsnan ku si bo ta bai produsi un report pa e make sense. I asina tin hopi kaso ku lo bai hopi robes asta ku professionals no. Ja. Ke men e ta e ChatGPT ta eigenlijk un kruk manera bo ta bisa un un sosten temporal. Un pleister. Pero e solushon ta ku un profeshonal real. Sí, sí. Ke men hopi hende por bisa si Diana ta biased obviously e ta bai bisa esei pero that's my real opinion. Sí. Right? I mi ke men si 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 ChatGPT por heal tur hende mi ta buska otro profeshon. At this point. Pero esei ta un kos bara di ChatGPT ku e no por sinti emoshon, no? It's still not a I e no human, por for, e no exactly. por komprondé bo Sí. full full e parti Sí. empatia. Bon mes. Sí, dus esei ta e Generation Z. Awor ban e generashonnan mas grandi, ku ta asta mi generashon, ku nos no ainda no ta Fully full there. bisa man'é kon bai Cuba, ainda tin hopi tapamentu, hopi silensio, anto helemaal e generashonnan mas halto. Bo tin tips pa esei of kiko ta algo ku por kiko ta un forma pa habri e konversashon? Mane e show ki mes ta uno, mi ta spera bo sta skuchando, pero. Exactly, no, absolutely. Education it's what it's about, no? I hopi hende inderdaad di generashonnan mas avansá ta bisa mi, Diana, ta promé biaha mi ta kinan, prr, mane it's something horrible, no? Dus ku nan tin super shame, mi bisa mane, and it's okay, and we will survive it, mi no ta scary, right? Dus mi ke man, you know how I use humor a lot, pero mi ta haña esei ta yuda personanan por deal better with difficult situations. Pero nan ta birando mas open dor di nan yuna mes. Dus hopi biaha hende ta bin seka mi, bo sa, mi a bin seka bo, pasobra mi yu na Hulanda a bisa mi, mi tin ku bin seka bo. Dus ata mi aki, kasi manera, I don't wanna be here, pero bueno. Dus esei ta pret pa wak. Indeed, programanan manera esakinan ku por ta nan ta skuchando nos, anto por ta nan bisa, hmm, mi yu a tambe bisa mi djis ami nunka no a yega. I por ta ku nan mes por lesa, tin asina hopi informashon available, anto pa wak ku di bèrdat e ta traha i wak ku e ta un necessary tool, just like the dentist, just like many other healthcare professions, no? I tambe ku si bo ta yega na e nivel di suisidio, eigenlijk Bo por hasi kosnan preventive hopi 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 mas promé. Right. Bijvoorbeeld, mane ainda pa generashonnan grandi bai un psicoloog bijvoorbeeld ainda ta straño. Mane ami ta bisa na radio Canal 90 ami ta bai psicoloog ma bai uno luna pasá. Paso mi tata a fayesé, trabou ta sigui tur kos ta sigui anto mi ke duna tempo na e rou. Anto esei ta ta asina bon. Claro. Ke men. Pa pa mustra ku esei ta algo natural. Sí, e ta algo. E no ta algo paso ainda no psicoloog mi no ta un hende loko. Mi no ta un hende loko of mi ègt ta bai konta mi un hende tur e konan di mi famia i tur mi konan kasi no ta sinti ku ta manda un redo. Dus ami ta ègt bisa hende hey bo mag di kambia nòmber bo mag di yama hende Per, Bakoba, whatever you want as long as you follow enton ami por follow e story no sino e por bira basta kompliká. Pero esei ta un di e ban bisa e mitsnan of e tabunan e stigmanan hende hòmbernan ku ta bisa nan yu bon ta kiko bira hòmber bon ta yora bo no mester bai papia koni si ka yun hende bo mes por bo mes tin ku handle dus si e ta un di erroneous thoughts. Right? Un pensamiento eigenlijk anticuá y eróneo. Pasobra that's not what it is. Anto bo tin cu bo celebro ta bo órgano. Un di bo órgano e ta e computer di e organs. So nos cu tur hende ta riba nan telefon, tur hende ta riba nan computer, si bo cellphone tin bateria low nan ta hera muri. Anto bo brain awo? Your brain can also go into battery low or battery broken. So that's why we need to take care of it. Paso, paso, hende ta gusta bay dokter na Aruba, bo sa e conversacionnan, dok, tin, tin lugar, tin wachtlijst, tin kico, cu parti fisico, nos ta bay dokter hopi lihe, pero pa bay pa un psycholoog toch bo ta, bo no ta bay zomaar. Si, y pa mi papia pa hende nan cu por ta zundrando y escuchando, nan no ta wordo segura door di AZV, si AZV Plus, dus mi ta kier nan trahando riba esey, dus e budgetair e ta un issue, mi sa cu psycholoog nan, nan prijs no ta tiki, y dus e ta echt un investment, but if you do it well, you don't have to continue to go for the rest of your life. Dus ta importante pa sa, pero mester bay añas na un psycholoog, dus e ta begin en eind, y por ta bo ta bay back pa check-in, of si algo pasa malo den bo bida, dus e ta un investment for yourself. Tin aanvullende verzekeringen, pero tin wachtlijst toch. Dus yori djis pa radio oyente por ta bisa, hey, bo Mi ke bay, pero paso eenmaal bo bay e huisarts, kiko ta e siguiente stap si e huisarts ta señala cu bo mester mas ayuda, ta un psycholoog of kiko? Normalmente, awor mi sa cu hopi dokter di cas ta manda nan stichting hunto, cu ta uno. Despues Respaldo inderdaad. Y voor di esey. Anto esey ta cubri pa AZV? Si, hunto si. Y Respaldo tambe. Yes. Dus esey gobierno haci poco tempo aki. 2 aña, 3 aña, mi no ke bisa, por ta mi ta fout. Esey tambe nan ta conseha si e persona tin aanvullende verzekering, cu hopi tin, door di nan dunador di trabou. Dus nos ta papiando di tur, dus tur, tur pa mi no menciona, of keda sin menciona un. Kiko mas tin biaha doñonan di trabou mes ta invest den nan empleadonan, pagando sesionnan pa nan. Pero claro, mester ta mindful cu nan no por ta oneindig. Ke men ora bo bay dokter di cas, Respaldo, Stichting Hunto, anto e pa bo mes paga un psycholoog ta bo mes un option of con? Si, claro. Bo no mester un verwijsbrief unless cu bo seguro ta pidi esey. Pero si abo ke bay priva na un psycholoog, it's your right. Bo por djis yega cu un psycholoog y si e psycholoog ta bay haci su preguntanan of ta haci un intake di nan bo ta wak si e ta traha. Y tambe ta importante pa hendenan no wordo descuransha si bo no bay bon cu bo psycholoog, no ke men cu por ta no ta bay bon cu un otro. Tin biaha genero tambe ta hunga un rol sin cu bo sa. Dus por ta bo ta un hende muhe, anto bo a bay bon cu un hende muhe, anto por ta bo ta un hende homber, bo ta bay bon cu un hende homber, pero omgekeerd tambe por ta. Dus e ora pa bo no give up, pasobra e klik ta hopi importante entre e psycholoog y e persona. Pasobra e no ta un mi ta bay pa corta cabey, and if they're good, they're good. Mester tin e rapport manera nan ta yam'é oficialmente. Dus pa no give up, no? Corecto. Awor e stap di pa bay for di bo cas busca ayuda pa bo mes, mi por imagina ta un stap grandi. E ta un conseho saludabel y sano pa bisa cuminsa cu papia cu un hende at least. Ban bisa si bo ta riba un wachtlijst. Sigur cu si. E un hende di confiansa cu bo por durf di papia erover. Paso den mi caso, den di mes den mi trabou mi ta haci tambe one on one. Y hopi hende ta bisa cu ami. Mi no ta psycholoog, pero mi ta wak toch cu ta duna un alivio grandi. Prome, ora un hende ta durf di papia y reconoce tin un cos, anto bis'é den un safe space. Anto bo ta wak con un alivio ta bin aden. Y mi ke highlight loke bo a bisa di e parti di no huzga. Pasobra hopi bia nos no ta custuma di scucha un hende papia cu nan no ke biba mas, o sa ta zona hopi heavy. Anto e parti di no huzga y juist bay den e parti di tin compasion y empatia, esey ta duna un espacio hopi safe pa e persona cu esey caba ta alivie cu por ta e ta bay sigui busca mas manera pa yuda su mes mas facil. Sigur. Having one listening ear ta yuda hopi. Nos recorda por ta e storia cu e persona hinca den su cabes ta hopi leu for realidad, no? Manera nos tur por haci horror movies den nos cabes di un situation cu so far from the truth, no? Anto yori kico ta pasa ora bo share cu un persona y e persona cu bo share cune si mi ta conseha pa ta un persona cu bo conoce bon, anto cu no ta bay haci e problema pio of haci un redo. Dus esey ta hopi esencial, share it with the right person. Pero if you don't have that, just sharing tambe ta yuda, pero busca un hende cu por cargu'e, pero nos no sa tur ora esey, dus pa esun cu ta haya un noticia asina of un. storia, please purba inderdaad di ta empatico. Si bo ta geshocked, purba di hasi bo poker face y gewoon bisa: "Ok, mi ta comprende", of "Wow, ok, mi t'ey pa bo, ban wak, mi ta bay puntra of ban wak con nos por hasi esey, mi por acompaña bo bo huisarts." If you don't know what to do, pero no acta mane, "Oh my God", mane esey ta con cu tin ora ta hopi unhelpful, cu hende no por yuda, trobe no por huzga, pero for us not to do it, no? Pa purba di mantene paden y pa share cu personanan cu si bo tin un bon amistad of un hende cu ta stima bo, cu bo sa for a fact, purba cu nan prome. Anto si no, indeed, si personanan cu ta scuchando nan ta bisa: "Mi no tin un hende", bay bo dokter di cas. Juist. Mi ta gusta e guideline cu bo a duna, si bo ta un hende cu un hende ta bin serca bo y pa papia cu bo cu e ta suicidal, pa no spanta. Si, no spanta. Gradici pa confiansa, Gradici pa confiansa. Bo mester tin mane un flyer, no? Manda haya pa si, si. pa so tin nos no sa ki pa bisa, No, bira absolutely. uncommon, dus no spanta. Gradici pa confiansa, mi ta esey hopi bunita. Bo bisa: "Danki pa bisa mi esaki", why? Right? Y kico ta otro cos cu bisa, kico bisa, con mi por yuda bo, ban huisarts hunto. Si, pasobra mi yuda bo, mi no sa ki, bo mag di Ofrece admiti, un bo mag ayudo. di admiti cu no sa ki pa hasi, pero mi t'ey pa bo y mi ta acompaña bo ban bo huisarts. So it's nothing bad cu bo, pero purba di no mustra asina spanta, right? Y pa hende nan comporta ta deal cu esey, no spanta, djis bisa purba di get the person there of contra e next best person. So mi hende bisa mi: "Diana, mi no sa kico ami pa hasi, pero tal tal." Dus asina. Kiermen Right? e parti di no spanta, y loke ta importante tambe, no sinti cu abo mester bay salba nan, pa No, por no. bo ta sinti presion ey. Bo por echt bisa: "Mi no sa ki pa hasi, pero mi t'ey pa bo." Wow. Ami ta esey hopi bunita. Si, ta algo strong pa mustra, no? We're in this, ban bisa, together and I'll help you, I'll guide you. Of mi ta wanta bo man terwijl bo ta sinta na bo huisarts. Doesn't have to be huge. Bo no por solve un hende su depresion. You cannot. So, pa pensa esey, ta hopi eroneo. Si. Y e ta mustra algo simpel cu bo ta bisa: "Mi t'ey pa bo. Aunke bo no sa ki pa hasi", pero esey caba riba su mes ta hopi profundo. E ta un apoyo hopi hopi fuerte. Anto, e echt. Y hopi hende cu tin depresion tambe ta sinti un sense of disconnection with the world, themselves and others. Si. Paso mi imagina si bo ta un hende cu ta pensa cu bo no kier biba mas, anto bo finalmente durf di confesa, anto hende bisa: "No." Imagine. Cu bo esey mi a scucha tambe y wak, si bo ta bay purba di convence nan cu no, cu nan no ta, cu esey no ta un bon idea, anto bo kier mane salba nan door di kita nan di idea, esey juist por duna mas isolacion, paso no ta wordo comprendi. Exactly. Si, dus si por traha averechts, pasobra ta sinti mane di con bo no por, no? Mane ta parce mane un falta di pasenshi. Anto e por ta hasi nan keda keto mas. Juist, want E dan no conta un comparti. hende ora. Y no comparti. Si, dus e mester ta cauteloso. Yes. Corda, nos ta papiando di tema di suicidio, kibrando stigma. Nos a papia di algun cos caba di kibramento di stigma, e parti di no huzga, pero tin compasion, cu e no ta un choice, e ta algo cu un hende echt no por yuda. Y tambe m'a duna boso e opcion pa manda mensahe, si bo tin un pregunta, mi ta just bay check mi WhatsApp un rato. In case si bo ta sinti bo tin un comentario of pregunta. No mi wak. Ok, no. Nada, pero ami si tin pregunta. B'a papia awor di suicide survivors. Mescos cu tin cancer survivors. Dus survivors ta un hende, survivor ta un hende cu a bay attempt y a wordo salba. Dus nan yega na e punto. Esey ta un suicide survivor. Bo tin esey, dus cu a survive un suicide attempt, pero bo tin tambe e victims nan cu ban bisa no a, dus e famia nan, no, cu di suicide. Dus e survivors ah, tambe biaha e e famia nan tambe. Si. Con lo por yama nan suicide victims, no? Pero survivor tin ora nan ta intertwine y nan ta bin ami un suicide survivor, pero nan kiermen un hende a suicide den nan circle y nan T'ei ainda after that. Nan ta considera nan mes un suicide survivor. Because they didn't die in with that, but they feel they survived, yes. Si, paso bo ta drenta un sufrimento. Dus ta wordo usa asina y y bo tin tambe esunnan cu a attempt inderdaad y a wordo salba of nan mes yega na tempo bijvoorbeeld si nan bebe pilder na hospital y nan survive. Anto yori tin hasta simbolonan p'esey cu bo story ta continue, e semicolon. Dus tin bo ta wak tin ora hende cu ta tatue tambe pa mustra esey. Tin diferente tattoos tambe, un par di armbandnan full preto Cu ta asina. simbolico pa esey. Di hendenan cu por ta a fight that and didn't. Mi ta esey bunita. Ku bo por mustr'ele eksternamente e proseso ku bo pasa dor di dje. Sí. Anto, manera ora un hende haya kanser, bai kimo, tur kos, pasa den fur e proseso, terapia, i tin par di hende ta yega na e momento ku nan ta den remission. Bo ta liber di kanser, bo ta kurá. Un hende ku ta un suicide survivor por ta cura? Cu ta un depressive person tambe ta bay den remission. Depression tambe bo ta Tambe bay bo den por remissie. Same thing basically. Ok, ke men cu bo ta cura anto bo por biba un bida normal atrobe. Right, e ta den remission. Anto p'esey depende di e gradatie ta importante y tin ora nan ta keda checken cu nan psichiaternan, tin por ta cu tin anualidad, anto despues di tanto aña por ta nan ta Konfia e persona pa bisa si bo ta sinti, anto nan ta hasi bijvoorbeeld signaleringsplan pa bo rekonosé ku you're getting there, anto yori pa nan sa ki ora pa bai. Mes ku nan ku síntomanan físiko, ku dòkternan por bisa si bo sinti esei, si bo sinti esei, kòrda bin. I kon largo un remission, pa bo yega na un remission por yega despues di ban bisa un attempt? E ta hopi. Bo no por bisa manera. No, e mi ta haña hopi E ta. Uno, psichiatris i dos, per casus. Ja. I depende kiko ta pasando den e persona su su bida. I nos por bisa ku tin hopi remission? Like nos por bisa ku tin hopi suicide survivors ku ta bai den remission ku e ta ke ta wòrdu kura òf Si bo yega na e nivel ei eigenlijk of nos ta perde mas hende ku ta survive. Mi ta kere ta atrobe, mi no lo ta durf di bisa e statistics about this, pasobra ku un bo no sa ken a hasi un attempt i despues no, e no ta wòrdu so heavily reported, e no ta mi kuki, dus e ora mi no ta durf di bisa statistik, pero nos ta perde hopi hende pa aña i pero thankfully Pareu ku esei, hopi hende ta wòrdu yuda mas i mas dor di early prevention and a lot of education. Mi ta kere ku e depressionnan, dus ta hopi hende ku tin depression, pasobra atrobe suicidio ta e symptom of, ta menos ku por ta un par di aña pasá, pero mi no ta durf di bisa, pero esei ta kiko mi ta sinti ku e mester ta, pasobra tin hopi mas bewustheid darover, no? Pero ku e mesun banda ora bo tin bewustheid ku hende ta durf di papia mas, Tambe tin mas ku ta mèlt mas, ku no ta wòrdu tapá. Kòrda ku tin den sierto kulturanan por ta un hende a mata su kurpa, anto nan ta dispose of the body and never, it's never known, let alone registered ku e ta suicide. Krimennan ku ta wòrdu tambe geframed manera suicide. Mi kiman ta konan ku nos no tin na Aruba thankfully, pero na mi ku a misa. Sí. Bo kier Comparti cu nos un success story, bijvoorbeeld, di por ta un experiencia cu bo tabata tin? Well, mi no ta comparti un, pero mi ta gewoon bisa cu tin. Cu tin. Cu tin, definitely tin. Hendenan cu ta ta bataya hopi, hopi cu esey, cu depressive thoughts, varios. Anto cu door di haci trauma therapy, dus echt bay diep na tur cosnan cu a pasa den nan bida, echt heal tur e conan. Sí, ta ta biba bidanan ku, pero despues por ta nan ta spanta, algo a pasa, anto nan ta bin, Diana, mi a pensa esei bek. Anto ora mi bai find out, nan tin totally good reason to feel sad. Por ta un hende ku nan konosé a muri, por ta nan a pasa den algo fastioso, pero that's what we want, right? Pa nan ta healthy sufisiente pa bisa, ey, mi a bira sad, mi a pensa esei, dus mi ta kinan. Esei ta un sign of health, no? Pa rekonosé Of health, ora bo absolutely. ta. Esei ta un sukses. Bo ta bisa, mi a sinti esei, mi a pensa esei, mi ta kinan. That is success, that is healthy. Anto nan ta bira happy ora mi bisa no, pero esei ta totally understandable, very functional, danki pa bin, ban deal kuné. Juist. And if you deal with it on time, mescos ku Un infeccion hopi biaha ta algo cu a wordo neglected. Right? If you treat it on time, por ta no bira full un full blown. Sí, bo ta papia cu bisa cu a haci tur e therapy a bay hopi diep, cu men eigenlijk un success story, but you have to do the work. Bo mester ta willing pa haci e trabou di paden. Sí, therapy is you need to be willing. Therapy is you need to be willing. Anto tin biaha hende ta warda pa e perfect moment and maybe there's a better moment in your life for something, pero perfect moment mi no ta kere nos tin cu expect. Djis haci ele. Sí. Diana, kico ta bo un conseho of un palabranan cu bo tin pa un hende cu awor aki ta battling depression? Depression severo cu tin e tendencia of e pensamento, kico ta e prome cos cu nan mester scucha? Mi ta kere go get the help, go have the hard conversations cu un ser kerido di bo, share, no keda cu bo so. Confia un hende cu bo struggle, anto busca e ayuda e ora. Share the struggle cu un hende cu bo ta confia y atrobe mi no sa menciona, si bo no confia un hende, please bay bo dokter di cas. Si bo haya un mal experiencia y nan busca un otro of bay eerste hulp tambe. Mi ta kere esey ta hopi importante pa tur hende sa cu si bo ta pensando riba haci algo malo cu bo curpa of no, bay eerste hulp y share esey y nan tambe. Tin nachtdienst tambe pa psichiaters, dus no keda cune, vooral no si severidad ta echt serio pa tuma un decision y cu tin hendenan cu ta where you are and they are better now. Pasobra esey tambe ta importante pa sa, no? Pasobra tin ora bo ta pensa cu no. Bunita. Sí, bo ta pensa cu no, con diep ami ta, no. But sí, tin hende cu have been there and they are out of it. Dus ta importante pa sa si cu you cannot, you don't, you are not doomed to feel like this forever. Juist. Dus ta dos cos bunita, poderoso. Mi ta haya, no, abo no ta e unico hende cu a sinti asina. Mas hende ta sinti asina y nan a sali afo. Y nan no ta asina mas. Dus e ta dos cos hopi hopeful. Hopi bunita. Y kico ta palabranan cu bo por bisa nos comunidad cu tin di carga e dolor of e tristesa di otronan cu a pasa den djele, suicide survivors, por ta ok dirigi bo palabra na e comunidad, kico ta algo, un mensahe cu bo tin pa comunidad? Sí, well, mi lo bisa pa please ta mas mindful, mas respectful ora di bisa comentarionan. Dus purba di no judge e decision. Claro cu tin famia cu ta scucha, cu ta lesa e comentarionan. Dus ban educa nos mes, sa cu e ta un disorder like many others, not a choice. Anto si nos no sa sigur, tin ora silence is gold, I would say. Vooral cu ora ta un cos asina sensitive, tin ora si nos no sa tur cos, miho nos no opina. Anto educa otro. Si bo soporta un hende a scucha show aki, anto nan ta pensa un tiki diferente, pero bo colega no, bisa, "Ey, bo sa? Yo mai, por ta nos no sa tur cos." Anto claro cu e famia tin dolor. Pero por ta nos tin opinionnan fuerte en esey ta allowed, of course, pero tin ora nos mester ta mindful con e por afecta un hende. Pasobra bijvoorbeeld e media awo, asina cu tin un caso nan no ta share e, pasobra nan sa cu e por ta triggering. Dus pa nos tin tambe esey den mente, no? Cu tin conan cu no mester sa. Y pa mucha chikitonan tambe, pasobra tin ora hende ta sinta papia tur cos dilanti mucha chikito. Please proteha nos chikitinnan, nan no ta comprende. E ta un tema hopi compleho. Dus wak bon ki ora nos ta educa e chikitonan tambe riba salud mental, cual tambe ta algo cu nos tin cu cuminsa haci. Hopi bon punto di parti di mucha chikito pa no papia di e tema di suicidio dilanti muchanan. No, be mindful, be mindful. Be Pasobra tin mindful. ora nan ta bin conta bo storianan di scol, no? Dus e ora pa bo sa cu pa cargu'e, pero wees voorzichtig, un mucha no mester sa detayes, un mucha no mester wak videonan di conan cu ta pasa online. Dus proteha bo chikitinnan inocencia y nan mente fragil, cu no por comprende e conceptonan. Hende grandi mes no ta comprende e concepto aki total. Dus just imagine your little ones. Sí. Hopi hopi danki pa e parti di concientisacion y vooral e parti con nos ta kies pa reacciona ora tin un caso di suicidio. Sea ta un hende cu bo conoce of un hende cu bo no conoce pero bo ta wak riba Facebook, por fabor sea, e ta e palabra ta empatico. Empatico. Anto mi ta kere purba pone bo mes den e lugar, no, di e famia. Horrible. Ki, ta kico, kico e sosten bo, kico ta e sosten cu bo mester? Mi ta kere esey ta yuda tambe. Of course. Djis manda un. Si bo tin ku type algu, manda algu bunita, forsa, kondolensia, manda un flor, manda un kurason, sterkte. No, i i si bo tin ku papia algu, papi'é den bo sírkulo, no den un plataforma asina grandi. Ken preferibel, palabranan di sosten, bo tin hopi emojis, flor, regenboog, hoop, speransa. Sí, hopi importante. Danki. Danki Diana pa highlight esei, pa eduká nos. I sí, mi ta spera bo a siña hopi awe. Sigur ami ta mas eduká riba e tópiko aki, asta ku ami ta pa hopi aña kaba ta yuda hende ku stress management i depression na un forma preventivo i pa aliviá. Mi mes a siña hopi awe, danki na Diana. I manera boso sa semper na final di e programa nos ta toka un kantika i awe nos a skohe e kantika, ta un surprise pa Diana ki kantika mi a skohe. Amazing, mi ta hopi beniuw. Mi a skohe e kantika di Levi Silvani. Nos brother ruman na Kòrsou ku. Ami ta super malu ku nòmber, dus don't judge me. Wèl, e mes a pasa den un periodo di salud mental, problema ku salud mental, anto abiertamente el a share su journey. Oh wow, bunita. I e ta hasi hopi proyektonan pa ku esei, pa eduká hende riba esei i hopi di su kantikanan ta bai over di esei. I un dje kantikanan ku mi. Ta awor mi a scuché ora mi a bai check ki cantica mi scoge, e yama Biba fo'i Curason. Nice. Anto mi ta haya palabranan hopi bunita y inspirante, dus mi a scoge tog pa completa cu un cantica cu ta hopeful, paso esey, p'esey nos ta kinan, pa mustra cu tin, semper tin speransa y cu bo no ta bo so y cu nos ta akinan pa yuda otro. Dus esnan cu ke scucha e cantica di Levi Silvani cu ta riba YouTube awor aki, E YouTube live stream ta bai sera. E ora ei mi ta invita bo pa topa na Canal 90 FM punt aw e website of riba bo radio draai e e no e boton ei i pone na Canal 90 i pa huntu nos skucha e bunika kantika di Levi Silvani i skuch'é, sint'é i i skucha e palabranan reflehá riba kiko a wòrdu papiá awe. No yega bai p'e dibia e siguiente kos pa hasi pawe pa djasabra. Reflehá un rato. Reflehá un rato riba e loke bo a siña awe i kon bo por aplik'é pa bo mes i pa otronan. Hopi danki. Danki pa skucha Yobida episodio 14 ku Diana Salcedo. I nos ta bisa bo ayo i spera di konta ku bo sintonia otro siman djasabra. Danki.